Saludamos al alcalde. Para nuestro alcalde. Oye, y le recordamos a la gente toda esta campaña que tenemos con Valparaíso Limpio. El 32% de los residuos de la basura que nosotros tenemos es basura que termina en la naturaleza, que no va ni al reciclaje, ni a los vertederos, que termina tirado en la calle o que va directo a la naturaleza. Así que te invitamos a cuidar nuestra ciudad, a mantener Valparaíso limpio, a ocupar los receptáculos, a reciclar, a hacer compostaje. Ahí estamos con la quema del Judas. ¿Qué nombre le puso usted, amigo mío? ¿Qué nombre le puso el Judas este año? Cualquiera menos Pablo. Sí, eso es verdad. ¿Cuál? No, ¿cómo que Piñera, oiga? ¿Ah? María Esther le puso usted. Ya, ahí estamos con la quema del Judas. Todo el mundo mira los celulares arriba. La gente de la alegría también mirando. Ah, el caballero de Viña le puso Reginaldo. ¿Ah? Daniel Hernández le puso. Ahí estamos quemando a Judas, al traidor. Bachelet me dice por ahí. Miguel Bosé me grita de otro lado. Miguel Bosé. Piñera. Piñera. Ahí está el tema del Judas. ¿Ah? Maduro dice por ahí. Usted le pone el nombre que quiera. A Pinocho le han quemado más veces que... Al Pinocho de las cañas ya. Al Pata Negra grita por ahí.